Alhamdulillah. Ini langsung dibersihkan, segera ditempati. Tinggal keramik sama pintu depan, jumlahnya 6. Kita pakai dulu karena guru-gurunya dari Jawa sudah datang. Guru-guru siap ditempati asrama Al Anwar. Semoga tambah berkah. Ini dia atapnya nih. Kamar mandi Bang Anwar, asrama Cikgu Al Anwar. Ini dalam masa pain cat. Ini aja, ini separuh aja, separuhnya parahnya dia. Nanti bawa warnanya kayak warna bagus. Kejar ya. Semoga dipermudahkan segala urusan. Amin. Santri, Amin. guru, amin. Amin. Semoga diberi keberkatan Amin. kepada penderma-penderma semua. Subhanallahi wa bihamdi. Maha suci Allah, segala puji bagi